Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana ilal huda wa irsyad wa hadana ila khairi ma huwa ilaihil ibad. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina maulana Muhammadin abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'da. Hadirin kiram, mujis Jamiah Ruqyah Asmaja Romo Gus Alamuddin As-Siddiqi Magister Pendidikan ingkang kawula mulyakaken saha dherekaken fatwanipun dumateng para yai, para sedherek sedaya Jamiah Ruqyah Asmaja Berblimbing Kabupaten Demak ingkang kawula banggaken. Alhamdulillah, masyukurillah, kita sedaya tansah pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saking makaman dalam menika majelis dalam rangka halal bihalal sowan ngeces matang mujis kita mugi mawon pinarak kita sedaya menika angsari dipun Allah Subhanahu wa taala angsal berkahipun Gus Ahmad mugi mawon napa yang dados hajat kita sedaya dipun kabul dening Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wassalamu kita tertuju dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti panjenengan hadir kita sedaya minangkani memenuhi sunnahipun nggih menika sunnah silaturahim. Mugi mawon silaturahim menika boten mung nang alam donya tapi nggih ing dalam hatta silaturahim jami Bapak sepeda Allah minangkani pengurus CRA Kabupaten Demak ngaturaken ja'alallahu wa iyyakum minal 'amilin al-faizin al-maqbulin dumateng Gus Ahmad pangapunten dipun ingkang kathah menawi saenjang menika hadir boten menapa saking ngrepoti mugi mawon Gus Ahmad ikhlas nampi kita sedaya nyuwun pangapunten ingkang sakadhaipun. Kula boten badhe maringi pangapunten mboten kedah salah napa-napa Gusti dengan kalian. Turun pun halal bihalal di dari pertama. Alhamdulillah sak renjang menika sak pangombiyo wonten beberapa majelis nderekaken napa ingkang dados dawuhipun panjenengan yen inggih jaga silaturahim lan mugi mawon hadirin menika nambahi berkah utaminipun dumateng Sohibul Bait dumateng kita sedaya utaminipun dumateng Pondok Pesantren Uwais Al-Qarni. Salajengipun Gus Ahmad pangapunten kawula ketua nggih nembe enggal-enggal mawon. Perlu dipun aturaken kondisi Demak Gus. Nah, kula nggih asal bocoran kala mau ngaturaken kondisi Demak. Nggih dibiyui kan wonten ajeng kula takoni Demak perkembangane piye. Nggih kawula nembe enggal dados ketua PLT Demak nembe pinten wulan ngoten. Tapi bisa kawula aturaken napa yang dados kondisi sekarang. Sira Demak kurang lebih 260 praktisi. Ingkang masuk grup 230-an praktisi, ingkang aktif di bawah 100 praktisi. Namun insyaallah di tahun 2022 kami dari pengurus akan mengadakan suatu pergerakan yakni diawali dengan halal bihalal PAC. Berdasarkan yang kami sampaikan bahwasanya halal bihalal PC diganti halal bihalal di dalamipun mujis. Sedangkan PAC diharapkan melaksanakan halal bihalal sekaligus restrukturisasi. PAC yang kemarin masih tertidur diharapkan masih bisa untuk dibangunkan kembali karena saya lihat semuanya masih gentle, masih semangat. Perlu ada sentilan-sentilun yang membuat mereka ereksi kembali. Kemungkinan karena lama tidak tersentuh sehingga ereksinya agak lama. Semoga dengan adanya halal bihalal kegiatan ereksi itu mulai terbangun kembali.
Dan kami mohon tidak cuma praktisi yang aktif, tapi juga yang jarang ikut acara. Kami harap dengan adanya pergerakan masif di tingkat PC yang kemarin mungkin banyak yang merasa merasa kurang diperhatikan karena PAC terlalu luas. Harapan kami dengan peningkatan potensi di tingkat PAC yang kemarin mungkin kurang diwongke, kurang dianggap, saya harap mulai didekati agar ikut andil dalam berjuang berdakwah di rupiah. Amin Allahumma. Insya Allah perjuangan kita tidak hanya dapat ridho di dunia, hatta akhirat kita semua berkumpul di naungan jamiah rupiah aswaja. Kadosnya terakhir wonten gendurone, buka gendurone warnane nopo? Mungkin nyuwun pirsa tentu anak. Kalau gendurone cilik, aku insya Allah mau dugi mriko. Kula percaya wong menika nak nusari. Mesti dugi mriko. Salajengipun kepada kondisi di Demak sekarang, Gus, ada beberapa praktisi yang mungkin harus saya ingatkan karena ini perkara penting dan akan ditagih di akhirat. Saking pentingnya dan saking sayangnya saya, sehingga saya mengingatkannya di hadapan mujiz. Apa itu? Yakni apabila praktisi ada yang pesan ke Divdanus, mohon bertanggung jawab. Pesan kalender ya diambil, nggak diambil ya dibayar. Kasihan Divdanusnya. Pesan apa mana buku sudah pesan tidak diambil dan tidak itu ditagih loh di akhirat. Ini saking sayangnya tak eling-eling. Kalau nyuwun dipun perhatosaken masalah pesan pemesanan, ya. Itu jangan, kalau misalkan nggak diambil atau diikhlaskan minimal dibayar. Karena ini untuk kemaslahatan kita bersama. Yang selanjutnya adalah mengenai rutinan. Alhamdulillah JRA Demak sudah berapa tahun ya? 2 tahun atau 3 tahun telah melaksanakan rutinan di tingkat PC. Rutinan di tingkat PC merupakan hajat kita semua. Saya harap setelah kepemimpinan Bapak Anwar, kegiatan ini masih berjalan sampai kapanpun. Saya harap masih berjalan rutinan PC. Akan tetapi ada kendala di sana sini yang terjadi, yakni ada kesan bahwasanya rutinan PC merupakan tanggung jawab perorangan. Saya harap rutinan PC ini menjadi tanggung jawab tingkat PAC karena sudah dijadwalkan sebagaimana. Nah, ini yang perlu kita benahi. Kemudian maaf Gus ya, kalau lanjutakan sing paling penting nih yang terakhir. Pasca pelatihan kita perlu ada tindak lanjut. Banyak sekali yang aslinya kepengen jadi praktisi, setelah pelatihan menjadi city prak, apalagi praksiti, ya, nggak berani merupiah. Dan banyak sekali ketika kita terjun di tingkat PAC, rapat di tingkat PAC, mesti keluhannya aku berlatihan di bisa gak wani ngerupiah, aku langsung rapor. Nah, ini yang menjadi PR besar divisi rupiah Mbak Khalil dan juga kami di PC semuanya, bahwasanya banyak sekali praktisi city praksiti yang sampai sekarang menjadi pasien menjadi pasien ya. Nah, saya harap ini juga menjadi motivasi kita semua bahwasanya dengan hadir di acara rutinan, acara rupiah masal, acara sowana, acara pendalaman, itu menjadi salah satu solusi bahwasanya dalam ber-JRA, dalam dakwah biruqyah itu adalah dakwah berkelanjutan. Tidak hanya selesai ketika kita melaksanakan pelatihan atau ijazah, masih berlanjut, perjalanan kita masih panjang. Mbah Mun mengatakan bahwasanya ini praktisi lama. Mbah Mun dawuh berkali-kali bahwa selagi nyawa dikandung badan, perjuangan belum pernah diakhirkan. Masih ada nyawa, berjuang itu terus. Banyak sekaligus praktisi lama-lama yang ingin pensiun. Ketika diminta jadi pengurus, sing anyar-anyar wae. Iku lho, sing anyar-anyar. Bolak-balik kula dapat kula ingin kesana Gus sama nyentil. Praktisi-praktisi yang sudah jadi pengurus 2 tahun, 3 tahun, kok wis bosen.
Aku tak kepengin dadi wong biasa-biasa wae kan wingi dadi malaikat apa piye. Tetap biasa, kita semuanya orang-orang biasa. Tapi semangat itu iman, al-imanu yazid wa yanqus. Memang iman kadang turun, kadang naik. Tapi kami harap praktisi yang sudah senior, saya anggap lebih senior dari saya, tetap ikut berjuang bersama. Jangan sampai menjadi orang tua yang durhaka setelah melahirkan lalu meninggalkan. Karena muasisnya, bukan muharriknya, yang mendirikan, yang memulai memprakarsai Jiran Demak, banyak yang mulai nggak ikut kegiatan, nggak ada di samping kita semua, sehingga yang baru-baru malah bingung, aku kok didadikan pengurus, aku kok didadikan aku pemimpin ini, padahal belum pengalaman sama sekali. Yang lama-lama sudah bosan, nggak aktif. Biasanya saya nggak aktif itu praktisi lama yang di pojok-pojok misalnya di kita. Ini nggak aktif. Yang harap di acara halal bihalal ini menjadi charging, ngecas ulang biar baterainya full kembali, semangatnya kembali. Di bulan Juni kita sudah ada agenda rupiah masal di Meranggen, di Meranggen rutinan di Guntur, dan selanjutnya kita harus rutin. Perjanjian kita kemarin ketika di awal pembentukan PAC seluruh Demak, minimal di Demak 1 bulan 1 kali, rukmas 1 kali rutinan minimal, bukan harus, minimal bisa 3 kali, bisa 4 kali. Kami harap hal itu menjadi semangat kita semua. Mungkin demikian yang dapat kami sampaikan terlebih dahulu, karena saya juga baru dan belum dapat SK juga, karena memang tidak mengajukan. Jadi intinya pun sepindah silaturahim nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun saha curhat ingkang kawula aturaken mugi mawon dapat charging, cas ulang, sehingga semangatnya kembali penuh full 100%. Allahumma amin. Mekaten para sedherek-sedherek nyuwun pangapunten nggih menawi wonten ingkang merasa tersinggung, tersentil, tersentilun, kula pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Syukuralakum ala husni ihtimamikum wa afwikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena waktu habis, acara berkunjungnya terakhir setengah 5. Amplop itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, salatu wassalamu ala rasulillah, maba'da. Allahumma innaka qad aqtarta arwada khalqika ala sihri wa syarr, walakinnaka ihtafatta lidhalika bi'idni dhur, fa'udhu bimastafatta bihi mimma aqtarta alaihi bihaqqi qawlika wa ma hum bidharina bihi min ahadin illa bi'idnillah. Di ajlil iktisar wal iktifa, semoga panjenengan yang niat betul-betul silaturahmi wasilaturruh. Wasilaturruh ini semoga sebagaimana yang janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyumsatu lahu fi rizqihi, semoga rezekinya diperlancar, diberi anugerah Allah rezeki yang halal, thayyiban, mubarakan. Apalagi kita mendengar sahur ini banyak yang ewoh, semoga panjenengan kalau diundang ewoh ada sesuatu yang diewohkan. Andreas apa nih anak Demak? Apa pikirnya apa sih? Ewoh terus? Buah. Enak buah. Nyumbang ini loh, nyumbang ini. Buah. Buah dan sebelah, betul. Ya, semoga Allah Taala kelonton silaturahmi jenengan ngomong buah, nggih saged enten sing dike buah. Amin. Terus ngomong mboten enten sing dike buah, muga-muga ana sing kena didol nggih buah. Amin. Mboten enten sing kena didol sing dibuah ya muga-muga ana sing ngekei buah. Maksudnya
utange. Jelalah pas wektune duit-duit disaur ora gelem Allahumma. Amin. Jelalah malah baleknya 2 kali lipat. Amin. Wa imsa'a fi asarihi, semoga keturunane panjenengan nggih sing umpama rupiah nggih empake nek rupiah pasien malah mati, muga-muga anake tambah sehat. Amin. Mustajabah doane sing gak imutan meneh ya Pak. Amin. Maksudnya semangat murid-murid agama Allah Taala. Amin. Keturunan sing langkung sae. Amin. Daripada kita lebih soleh, lebih alim, lebih sejahtera, lebih bermanfaat daripada kita sedoyo. Keturunan sing robani, keturunan min ahli sunnah wal jamaah dapat membanggakan manahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyah bisir al-Fatihah. Oke, selanjutnya pun dalam mung saged ngajak panjenengan, jenengan diajak gelem boten terserah, tapi perlu ngajak supados sing manahipun panjenengan sakniki luntur saking mahabbah dhateng Kanjeng Nabi sing ridune tasih dereng muko, perlu ajak supados monggo ditingkatne mahabbah lan ridunipun dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo nambahi gitu, nambahi mahabbah dateng tiyang ingkang sainipun khairul khalqi jamaah, tiyang ingkang langkung sae tiniwas malaikat, padahal malaikat boten dahar, boten minum, boten maksiat, boten lanang, boten edo, tetapi enten tiyang niku sing langkung sae tiwas malaikat. Bahkan tiang niku khairu man yamshi ala qadam, tiang engkang saksaenipun tiang engkang mlampah nganggo delamaan, tiang engkang rajane raja seisi bumi dan langit ini tunduk dan patuh seandainya beliau perintah, seandainya Allah mau dan beliau perintah wajib tunduk, gunung-gunung do tunduk nek gelem nek kersa. Tiyang ingkang rajane raja tetapi tilemipun boten nate teng kasur, jangankan teng kasur, karpet boten nate. Tilemipun ketika tilem tangi tilem piyantunipun niku gegere bekas, saking sederhanane piyantunipun. Tiyang ingkang boten nate warep, tiyang Kanjeng Nabi nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiyang ingkang nek panjenengan sedaya langkung seneng bojone tiwas tiyang niku jenengan boten mukmin. Jenengan luwih seneng anak jenengan daripada tiyang niku jenengan boten mukmin. Tiyang ingkang ngempet nate ganjel weteng madaranipun kanthi watu demi umatipun, tiyang ingkang mengorbankan napa tenaga sedayanipun supados tiyang ingkang rela dilarani, dipanah, dilempari kotoran demi fa inni artaji min aslabihim man qala la ilaha illallah, berharap menungso iki enek keturunan sing ngucap la ilaha illallah. Tiyang seumpama jenengan boten enten tiyang niki, jenengan pasti boten saged ngucapaken la ilaha illallah. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ridune Kanjeng Nabi niku nglebihi ridune ibu menyang anak. Karena Kanjeng Nabi ridune Kanjeng Nabi niku teng umate luwih rindu tiniwas keluargane dhewe. Bahkan panjenengan niku disebut Kanjeng Nabi ummati. Moko bagaimana ada alasan panjenengan sedaya kok boten rindu Nabi niku boten enten alasan.
Monggo kita serambahaken rindu mahabbah kanthi mau sholawat bi ayyi sighah, dengan sigot apapun. Ingkang langkung sae sigot Ibrahimiyah karena redaksipun matanipun wonten Isra Mi'raj, tetapi niki kula gunakne sigot ingkang lintu nggih menika sholawat ya adnani. Tapi jenengan kedah atos akhlakipun mbok menawi salam menika jenengan mesti seneng. Sampeyan oleh salam oleh sapa Habib Lutfi seneng mboten? Salam. Apalagi jenengan niku dijawab salami Kanjeng Nabi. Kula jenengan assalamualaikum kan niku udah kitab niku ketemu khotob niku hadir napa kok? Hadir. Jadi ketika jenengan salam kali Nabi nya Kanjeng Nabi midhangetaken atos. Maka panjenengan kudu krasa, nek gak krasa kebacut. Masa disalami Kanjeng Nabi wis ketok ngeklek kok sik karo mongso dipirsani. Maka dipirsani Kanjeng Nabi kan umpama ndugane alasan kita niku gak rindu Kanjeng Nabi. Mungkin kalau jak selawat jenengan pas ketika maos niku jeneng rumaos dipun pirsani Kanjeng Nabi sehingga rasa muncul syauq rasa anak fi Rasul. Ya, tresnane gak kena timbang. Nggih selawate jenengan niku wau midhangetaken mboten pas kula. Iya. Ngira nggih. Monggo sareng-sareng kula riyen nabi jenengan ngoten nggih. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi. Sareng-sareng sallallahu
Amin. Allahumma ij'alna bihi fid dunya wal akhirah. Allahumma ahyina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'atihi. Allahumma arzuqna ru'yata habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin terutama sing usiane 40 munggah muga-muga sing tahun mimpi ketep kepanggih Kanjeng Nabi. Allah taala izini walaupun seumur hidup sekali panjenengan saged mirsani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Para praktisi, praksiti, siti prak dan juga yang lain yang tidak bisa saya sebutkan, baik yang hadir maupun yang gaib, seperti gaib streaming dan gaib. Ini ada beberapa dari Demak, Krono, volume kulon itu menurun karena sampai pengen volume ini keras kulo, orang ilmu ini isu-isu, teko. Begini ini kalau isu gue sementara sesuatu. Jadi ngabut dan iwal kok sekil kok ubah terus. Sing jelas kuau dungo nggih sampun, gitu. Setelah saya habis sampun. Sing penting ya jenengan urip bahagia. Rugi urip bahagia. Bahagiane mergone Gusti Allah nakdirne kula dados umat kalau panjenengan sedaya dados umate Kanjeng Nabi. Niku sing penting. Nek jenengan bahagiane jenengan nisbataken dhateng bondo donya utawa donya termasuk bojo, anak, gitu, fisik. Niku mesti jenengan gak iso bahagia. Mergone enten dua sifate donya niku sing umpama jenengan ngeyel, jenengan gawe acuan, gawe bahagia, ora iso. Napa niku sifat donya sing bakal jenengan menyesal ketika jenengan ta'aluk nih seneng niku dateng dunia niku siji, dunia niku bakal hilang. Nomor loro rusak. Kalau tanglet jenengan beda hotele biyen sing jenengan jarene kenang-kenangan seumur hidup, ate buka mati saiki di nasibe. Hilang mboten? Nah, saat ini sepeda motor jenengan bakale rusak nopo mboten? Suprane jenengan sing jadul niku lho saat niki temudi. Dadi supri. Jenengan rapi bojone niku riyen niku perawan apa rondo? Saiki piye? Tambah rusak napa tambah gandul napa tambah gandul? Mungkin. Sing jelas makune gak jejeg wis tinggi kondelan ra kenek. Ngoten nggih. Riyen cek supra tenanan. Mantap gitu. Sakniki umpama baut wis kendul kabeh. Milano nek seneng fisike wong wedok, seneng fisike wong lanang, krana fisike krana donya nek gak bakal suwe. Kula wangsule meleh, jati bahagiane kita niku mboten mergo nyekel dhuwit. Milano jenengan walaupun iso gak nyekel dhuwit tetep iso bahagia. Bahagiane tentu di bahagiane jenengan tasih dipun paringi napa dipun takdir Allah saged sujud dados tiyang Islam. Alhamdulillah. Karena ngeten-ngeten nikmat sing paling mempurna di iman Islam. Sing sitoe walaupun wis metu lah gak metu grup blokir-blokiran wis ben seperti Islam. Lebih bahagia. Bahagia napa mboten jenengan? Bahagia. Jenengan gak duwe duit, ate wak ate apa? Buwo, kira-kira sedih apa bahagia? Bahagia. Bahagia mawon. Walaupun mereka tuwa gak nyaman kan. Ini lha kok gak duwe. Tapi duit. Wis bahagia wae seperti aku gelem su. Dengan mungkin nyun sewu. Kula jelalah kula kok. Panitia niku nek nyamne niku nek wis durasine sekali mau gak dikali sarapan biasa. Iki mungkin mau jenengan gak dikali mangan sedih apa bahagia? Bahagia. Ah tenang. Kok gending aku. Ora muni ngono wae bahagia. Ayo wis gayane ngono. Ngilang tomak wis.
Pokoknya bahagia, gitu ya. Milano jenengan sakit zuhud ini kan apa? Estu niku kula niku kelonten kanjeng Nabi niku sing sewu. La taj'alid dunya barhamin wala mablagha ilmiah. Ini kan gak zuhud, gak iso bahagia. Zuhud niku atine gak kaluk nang dunya. Nggih, dados nek jenengan niki atine ninggalne dunya. Walaupun fisike ana inovan, parkiran, aine semua iso. Tapi gak mau mantul nang hati itu di parkiran mereka dirati. Jadi mau hilang gak sakit hati. Lah jenengan niki tasik belajar ngelakno status cek ditinggalne donya. Alias kere ini tenanan bukan zuhud karena gak duit tenanan. Tapi bukan nek ditakdir Gusti Allah, duit yo tetep zuhud. Karena tetep gak ngarani iso bahagia sama nikah zuhud. Oh, doane ulama nama Masfi zahidna fid dunya wa khidna fil akhirah. Ya Allah, bencikan aku dalam dunia, senengnya dalam akhirat. Gak suwi itu. Yang saya Pak Akhwan. Siapa Pak Akhwan? Ini namanya siapa? Akhwan Pak Ahmad. Akhwan. Oh, oke. Rahmat. Nggih. Anu CR baru. Nggih, masyaallah. Nggih mugi-mugi sehat. Tapi yang saya jenengan bisa bakal mati. Nanti pas ketika di akhir hayat bahagia. Karena apa? Itu titik sentral perjumpaan dengan sang Khalik. Mosok sedih. Gitu. Gak mungkin kan. Ngelano bahagia terus karena mati sak kaya-kaya. Bagaimana nih mati ini sampai sedih kayak gini masa semudi pulang iki juga terus udah bahagia selalu diawasi ya kan malaikat bojo nih itu kayak iso bahagia melano nyun saya wis nih kula wasiat awak dhewe kula piyambak Allah jangan supados zuhud wonten. Sebab dengan zuhud itu lah sampai iso bahagia. Ya sampai tetap takluk mengenai duit, mengenai bojo, mengenai anak, karena suwe. Harga lain demi gak suwe. Jenengan bojone tak saya suwe, saya tuwek, saya galak. Kira-kira jenengan bahagia apa sedih? Bahagia. Alhamdulillah. Pun wafat alhamdulillah. Lah, bapak. Insyaallah jenengan sabar mawon. Insyaallah ya. Nek baterai mentek ya suwe-suwe. Gak galak. Niku sing kaya Mbah Rahmat ngeten niki lengkap. Biasanya sing mati sing lanang dhisik. Sing lanang dhisik. Tapi mboten apa penting bahagia. Berarti keliru niku. Ya mboten terus nek sesuk delukas yo. Oke, intinya tetap bahagia. Kalau ditindini mati ora wedi kesadar apa meneh. Wong mati wis jelas ora wedi kok gitu. Sak api-api wong mukmin niku nyuwun sewu nggih siaga. Napa bedane geblak karo nyungsep karo keturun? Padha-padha gletake. Tapi sing keturun siap, sing nyungsep gak. Nah, apa bedane kiku-kiku karo kok gitu. Kalau dipaksa podo-podo enake sing rasane isine gak enak sitoke mapan sitoke nah ngono pokoke sing paling enak siap sapi-api berkoro siap kalau jenengan niku nyuwun sewu nek mungkin kandang sapi ora tulisane siap kere kandang sapi niku namanya jenenge kandang siap kere mboten berarti pengen kere benten. Enak filosofi nih, mergone wong niku nek usaha kadang-kadang untung terus napa nek rugine? Nek untung jelas piyambake gak usah siap. Tapi nek rugi nyuwun sewu kudu siap. Padha karo jenengan mati. Siap mati ora iku bukan berarti terus kemudian mati. Mugi-mugi mawon sedaya nek wis siap bahagia insyaallah husnul khotimah. Amin. Selanjutnya niki tanggapan saking ketua PCN sing kula tanggapi enten sing boten mergi kula sebagian kula delok niki curhat. Jadi nek curhat kan gak butuh solusi. Pokoknya buku tinggal ngomong tok. Buat ngeten di berapa sing sebenarnya masalahipun dimanapun sami.
Setiap PJ ini kula tulis setiap tulungan kula kesini kabeh tak tulis. Niki demak sama kasusnya atau yang lain. Nggih menika adanya mengereksikan semangat yang impoten niku. Semangate wong praksi imsiti prak niku ana sing ngendho. Contoh sing biyen niku kalau sapa Haji Muhajir wis gak ono. Gitu. Ndi wong iki? Oh, dur. Wong ngelis. Misalkan ya mungkin kemungkinan yang lain ada yang lain ngoten lho. Niku pun wajar kalau kita. Dan bagaimana memotivasi? Namanya motivasi wong nek gak sadar yo. Nah, pertama kula sanjang ngeten. Teng awak dhewe kula. Kula niku biasane ora nuturi jenengan, nuturi awak dhewe kula. Nek sampeyan sampai gak duwe keyakinan Al-Qur'an sifat, niku murtad. Nek sampeyan gak duwe keyakinan misalnya aku gak percaya nek iku jin iku sugesti, gak masalah. Tapi di luar konteks itu sampeyan gak percaya Quran obat sifat, murtad. Sadar meneh. Iku kalimat dikunci. Kedua, nek kula ditakoki, sampeyan kapan berhenti rukyah? Nyuwun sewu, pertanyaannya sampeyan iku padha karo pertanyaan kapan sampeyan berhenti ngiyakini Quran sifat? Itu sampai mati. Sampai apa? Sampai mati. Nek penerus memang 5 tahun. Kadang itu 2 tahun wis PLT ya. Tapi nyuwun sewu. Nek jenengan kok sampai mandek ngakini Quran sifat, Quran berhujah atas kita di akhirat. Ketika ditanya, kenapa kamu nggak ngobati Quran pakai Quran? Apa iso? Kok malah mending ngono? Quran kan ayat banyak dibaca, ditadaburi, ditafakuri, lalu dijadikan obat, dijadikan imam. Kamu dari imam, kamu ada ini sifat, redor sekali. Dan itu bukan ciri umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Rasul ya Rabbi inna qaumi ta'udhu hadzal Qur'ana mahjura. Kurang terlalu. Soalnya nek kadang sulit coba mek ngomong. Kecuali isu baterainya sing full. Ampun. Niku. Eling-eling iki. Siji nek gak percaya Quran sifat sadar. Loro sampai kapan berarti sampai hatta ya dianal yakin, hatta ya diakal yakin Quran. Sampai dijemput Allah Taala. Nomor telu, nyuwun sewu, kula teliti nek dengan rukyah berkualitas. Niku hampir rata-rata penyakit sing gak kena dirukyah mesti mati adike. Kula sering kok, niki kena dirukyah ono sesenge jari dokter wis diobati bla-bla, aku 3 dino. Sesek sampai kurus, sembuh tenan. Maka jenengan titeni wong rukyah gak efek, dilepas. Dilepas. Dan ngono kok sitoke kok ono sing gak aktif, nyuwun sewu mesti dari rumah sakit, dari rumah sakit durung kawan mati. Nek gak kena nyuwun sewu yo ono niku. Mesti nek wong sing remeh Quran mesti dia akan gak barokah uripe. Contoh sing gak wani rukyah, suatu ketika istrimu pasti sakit dan suatu ketika pasti istrimu gangguan gaib. Lah kok janji Allah setan itu ganggu terus. Masuk gak dari merukyah. Sumalahat, pakai lam tidak sumalahat yang nahu mimbaini aidin khalfi mana yang misyon. Nah ketika dia gangguan gaibnya, saya gak kena kesalahan Quran. Gue sugesti, kuatir orang menit dong jatuh. Gue herbal, disikirnya kalau saya tanya. Kita galang kok tiga ini paham, make up, sudah nggak lagi. Tapi nek Quran deteksi, mengeksekusi sekaligus menyembuhkan syifa antaranya. Nah sehingga aktif-aktifnya mesti deh, namanya saya. Suatu ketika dia akan kejelek, tertipu, dan pasti akan kembali. Kenapa aku kembali? Karena pernah meninggalkan. Itu kalau Wahabi mari kebilang Wahabi nggak tahu meninggalkan Quran kok. Ya, dan sampai harus jelas meninggalkan Quran harus gak aktif. Suatu ketika pasti membutuhkan dan pasti kalian menyesal. Niku sedikit motivasi. Datang pulau piyambak, pulau yang nutri awak dhewe pulau piyambak yang ngoten. Nah, banyak praktisi takut merukyah. Terus ditengok, dimati piye gitu. Sing bedene iki aku dhewe juga bingung. Kulo iki mlaku kan sanjang nek pengen dadi praktisi syaratnya gak lewat di. Nek wedi yo syaratnya gak terpenuhi.
Nah, kan mesti kayak motivasi seperti itu. Jenengan nek bener ngruyai ala cira, insyaallah aman. Santet seganas apapun jin, jarine tingkat dajal sekarang pun nyun sewu. Nek jenengan bener SOP sesuai gak ngarah iso. Lho wis ana swab, wis ana iron dome, sistem iron dome CRA, wis ditata karo sistem herbal nano, kurang apa nek. Jadi nyun sewu nek jenengan niku butuh tiang rupiah niku sebenarnya boten menghindar. Wis aku gak rupiah aku gak kena gangguan gak iso. Niku janjine Allah setan wis janji bodoh kok. Sing bener niku jenengan tetep istiqomah tapi eling lan waspada. Wonten niku insyaallah jenengan wis siji urip yo bermanfaat. Al-Qur'an nyafaatin jenengan wonten ing donya barokah gede anake jenengan iso ahli Qur'an. Allahumma gak tepak-tepake nyun sewu kadang diruyah delalah Pak Lurah sampai digani Fortuner kadang-kadang. Nek gak tepak ngono iku kadang-kadang. Yo kadang-kadang 2M matur suwun Mas. Tapi barokah insyaallah jenengan iso istiqomah kuwi gede. Yakin gak yakin yo kudu yakin tak insyaallah Pak. Soalnya iki tergantung keyakinan tenanan. Niku mawon krana jam pun kula kuratisi 45 menit nggih. Mugi-mugi intine ahli ya intine kula mung saged ndongaken Allah ya jal hadir jami'ah ya sunnah jamaah kabupaten Demak jami'atan mubarakatan wa ya'muha bil ilmi wal hilmi wa adab la hasanah wa akhlaqil karimah wa yafatu sakiniha min kulli adlatin wa min kulli bayyah bi jahi khairil bariyah bi sirril Fatihah. Pun kalau kalian 3 pertanyaan kok menawi enten sing tanglet sekian info kok. Sing info bingung yang mandiri bab yo apa. Monggo ingin badhe tanglet monggo. Ibu-ibu biasanya. Mungkin kuwatir kula salam cek tekok meneh. Saya nggih pun boten usah tekok meneh nggih kok. Monggo seperti suat. Wis tak tulis iki. Monggo. Selamat wae jar pada kula ngomong jenengan unek-unek teko omah. Waduh gak iso ketemu ning ngono. Monggo. Iya, kayak gitu. Wis sakane wis ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasus seorang wanita 19 tahun sudah diruqyah 1 minggu, terus berangsur-angsur baik tapi kembali lagi. Terus rumahnya diruqyah sekarang, ternyata di almari. Terus berjalan terus waktu ketemu sama Bari Kelana ini, Pak Saiful Bahri, terkenalnya Bari Kelana ini, karena tulisannya kayak gitu. Pak Saiful Bahri itu memberitahu terus menerus diberi air ruqyah, bacakan air ruqyah. Caranya yang bersangkutan suruh tinggal ke nak iso nganti 4 sasi 4 bulan katanya. Itu wis nganti 4 sasi ya saya tidak tahu. Ternyata begitu. Terus itu saya terapkan. Saya tidak tahu apakah sudah sembuh tidak, tetapi dilihat dari wajahnya lebih cerah anak itu. Saya juga agak nyaman. Nah, satu hal. Saya tanya sama ibunya, ibu gimana si putra menjadi di telinga ada bunyi gitu, nging. Anaknya saya tanya ada nging. Nah, apa ginjel ya? Karena ternyata dari kesaksian ibunya itu dia sudah seperti itu sejak dia kelas 2 SD sering setiap maghrib berada di luar. Nah, ini sudah sampai usia 19 tahun, berarti sudah puluhan tahun. Mohon pencerahan nging pada telinga. Apakah ini medis atau non medis? Apakah perlu terus putus asa di rumah? Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung pertanyaannya. Ada pertanyaan lagi? Monggo. Ya, langsung pertanyaan saja, tidak usah nama dan salah. Ada? Ada? Ya.
di pengalaman di lapangan kasus penanganan anak Down syndrome atau autis niku Down syndrome atau autis niku terus pundi jare niku menurut kula nggih kula nangani mboten sepindah kalih bocah kados ngoten niku minta arahan dari bersama terus pundi cara penanganan anak Down syndrome atau autis. Ada lagi satu dalil? Satu lagi? Ibu? Mau diwakil ke Bapak? Ada? Jadi ketika ini kita salah ya, jadi salah niat dalam berobat dengan Quran. Salah satunya adalah ini termasuk belum bisa disebut praktisi sejati seperti ini. Kalimat bertanya ketika dia rukyah nggak sembuh tapi masih berpikiran ini adalah risiko orang yang nggak tawakal seperti ini. Saya ulangi, ini adalah risiko orang yang tidak tawakal terhadap pengobatan Quran. Artinya kalau tawakal ya wis. Apa urusan begini? Rukyah itu tidak harus sembuh. Jangan disamakan dengan pengobatan bumi seperti jamu, totok dan herbal. Karena ending dari mereka adalah sembuh. Kalau kita tidak, endingnya adalah sifat taat kepada Allah. Karena apa? Yang perintahkan berobat dengan Quran siapa? Allah dan Rasul. Maka kita, niat kita perlu direvisi seperti ini. Jadi tidak ada ini, semuanya hampir rata-rata sama. Pengennya sembuh, ini keliru. Pengennya sembuh itu keliru. Walaupun definisi rukyah kalamun yustashfa bihi, ada faedah tolak di sana. Tetapi sebagai praktisi tidak seperti itu etikanya. Etikanya adalah kita istiqomah taat kepada Allah dengan mengerahkan segala kompetensi kita, setelah hasilnya pasrahkan ke Allah. Maka nyun sewu, apakah saya pernah menemui kasus seperti beliau dan tidak sembuh? Banyak. Lalu kemudian apakah saya berpikir enggak? Sudah berusaha untuk rukyah dan sebagainya, masih tetap dia tentu ya terus. Tur, ya pertanyaannya, tur. Yang paling penting, yang menjadi kebahagiaan kita di situ semakin frekuensi kita itu merukyah, bacaan Qurannya semakin banyak, insya Allah Allah semakin ridho walaupun nggak sembuh. Udah kalau ini loh Pak, sampeyan kan duwe anak, sama anaknya sampeyan itu enak sing goblok, enak sing pintar gitu. Nyun sewu, sing goblok kuwi justru sing kadang-kadang sing bekti. Lu sing pinter di kono, kalau aku dadi polisi kono cerita tok. Rambut sampean nek cawi gak iso cawi, sapa sing jujur? Nek sampean ngatur sapa sing jujur? Malah sing bolong ngono, tapi keliru sing iki gak bukti, gak tau bolong malah ngomong ucap nyambel gak bener iki ya Allah nyambel kok gak pedes belas. Senetok. Tapi bagi si anak ini harus punya motivasi begini. Aku gak apa-apa disalahne, sing penting tetep taat. Yuk gak apa-apa salahnya mbokku, masa dibisui mbokku gak apa-apa, rela ikhlas. Terus yang penting aku taat. Podo kalau rukyah, walaupun intinya gak sembuh, apa rukyah tingkat RT itu goblok, gak apa-apa Pak. Terus sampai gobloknya mau gak hukum memang goblok. Gak waras memang gak iso mah. Selesai, gak enak beban. Tapi rukyah itu bahagia modelnya. Nah, ada. Iku mau mergo dek kuwi gak iso bahagia, dipikir kalau sampai 3 minggu jadi pikir itu. Tetang ulang malah. Yo sewu, setelah aku balas tetang ulang saya pikir. Iya, mari kali-kali pikir mali terus. Jadi gak ada bukan kita rukyah neh, gak muni ya rukyah neh. Gak mari yo ora apa-apa, gak kudu mari. Malah sampai nek wong lara nyuwun sewu njaluk donga ben mari. Sampai berdoa. Sebab doane wong lara iku mawon. Selanjutnya adalah anak autis bagaimana? Sindrom dan sebagainya. Pertama, kamu harus memahami anak autis itu bagi saya nyuwun sewu iku anugerah. Sampai bu gede nih, sampai kan dikasih amanat anak nih. Iku lho sing tak maksud. Penyakit iki gak kudu mari. Anak kan anugerah. Sing tak tulungi. Autis iku termasuk rufial kolam mboten? Rufial kolam. Dadi gak kena hitam. Mergone goiru akil. Dadi nek dhek maksiat tesat
surga tetep. Justru sing gak autis ini sing dosane akeh. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, autis bukan penyakit. Itu menurut dokter penyakit bagi kita dan bagi saya autis itu adalah ibarat motor 2 tak. Pertanyaan saya, apakah bisa 2 tak di-upgrade 4 tak? Nggak bisa. Namanya 2 tak mlakune semono iki. Mbok rupiah model apa? Ya tetep ngono iku. Masih tapi dari kanca-kanca jeneng, masih ana jeneng lho. Gak percaya jajal nyun sewu. Nek kula saged ngembune autis Rono bagi kula boten penyakit, maka kula boten beban nyembune. Piye nek nyembune Gus? Nek wong dene mau nembe nek autis ae. Kula pripun carane ya, gak usah diruyah, tunggu namae. Nek mangan butuh mangan karo mangan. Arek terang nih, dia ini berkebutuhan khusus. Tugasnya sampai terangnya sekitar kilo arek iki 2 tak. Mlayune alon, aja padane 4 tak. Kok nek moro-moro terus dhek mlebu kulkas, barang kok wong wakal kok wis gak apa-apa. Nyun sewu, iki justru nek mbokani sampean sadar iso nyun sewu, nek akhirat iki gak dadi ngono iku cah. Malah kalau Nabi Ibrahim ngenteni sampean gak ngarah dhek iku ngalih teko pintu surga kecuali mungkin ana berita gembira ngono iku. Aja mbok sing piye ya nek mari piye. Gak iso perlu kiai yo konseling barang, yo ngekeni berita gembira. Boten sekedar seremeh hanya menyembuhkan belaka. Jadi jadilah kalian ruqyah yang bagus, konsultan rasul, dai yang bagus untuk masyarakat sehingga intinya sampean kalau tidak menjadi peruqyah minimal jadi fasilitator, kalau tidak menjadi pelaku penyembuh minimal kalian dari fasilitas supaya dia dekat kepada Al-Quran, kepada Allah dan Rasulnya. Begitu saya kira bagi saya sendiri sekali lagi saya juga ada guru kiai saya anaknya autis terus beliau tanya ke saya mohon maaf. Jadi seperti itu, alhamdulillah beliau bahagia. Walaupun beliau anaknya meninggal susu malah gak sedih belas. Ya sedih saat dididik menawa kelingan. Nyun sewu nakale cara nakal setingkat dewa nek jare wong. Soale nyun sewu antara subuh niku nggih nyun sewu BAB terus BAB ini niku kotorane cowok digawa nang godhaane arek santri-santri. Giye plane ra cepak. Kula nanti lagi tangi turu buka lawange pak. BAB. Tapi pianto niku maka nenge syukur ke Allah Ta'ala apapun yang diberikan Allah itu antar hikmahnya dan jadi bahagia. Jadi itulah pokoknya intinya ahlinya ini sampai dikini Allah Ta'ala mesti ikut terbaik. Mudah-mudahan keluarga sami dari pertemuan ini sangat betul-betul mengharap datang Allah dan Rasul, mengharap datang Quran, makin sadar diri bahwa keluarga sedunia itu bakal mulai dengan Allah Ta'ala sehingga butuh syafaat Quran, butuh pahat kanjeng Nabi Muhammad SAW dan sampai rupiah itu taat ke Allah kanjeng Nabi sehingga pada sedunia mungkin bergantung sedunia itu syafaat dengan kanjeng Nabi Muhammad SAW. Hadihi minni idha abulakum afwan kasir idha wajatumu khoti'at abizailat fa'akulu ilaikum afwan kasir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sholli ala Nabi Muhammad. Sarapan piye no sing bali punika sing lanang sing wedok lan iki wonten nggih wis mangan dhisik salamane ngeri. Ya pun fotone ngeri wis rasa teko mau wong teko gak teko. Ini kalau mundur, ini kalau tuli, sambil teman. Allah, sholli ala Nabi. Mangan saya salamane mengko. Wis murep terus ketemu dipoto pas jago. Ayo sana lewat. Hah?